Siniya mikhumu chawi sak hamya wngwi sak ham nogo sogwikha nok khungsani buma tei bwsla. Mikhumu chamani yagulo khi kwbang wngkha Lephunga Ujon Photiksora amchaini Sondarani Debbarma tei bwsla Khachuk Debbarma. Nok ganao mikhumu perjak manwi phasal tei borok songwi chamani Lephunga Ujon Photiksora amchaini Sondarani Debbarma tei bwsla Khachuk Debbarma. Phiyaba mai chabaimani yagulo logi logino khi kwbang wngnani chengkha borok. Aboni bagwi Lephungani Bidya Debbarma Memorial sak ham nogo twlangwi thangkha borokno nokni borokrok. Poison gwnang mikhumu chamani bagwino abo hai khe khi kwbang wngkhana hinwi uansugo amchaini lukurok. Phiyaba observation bagwi a salo borokno admission narwkha sak ham nokni sak nainairok. Borok tini diporo phailaikha. Tini bongni nok ganani, nok gana permani je mikhumu chalaimani pore, bongni multiple episodes of loose motions tei bongni kwbangmani bagwi naijakna phaimani. Hwnkha hwnkhe on examination bongni vitals to thik no, haiphano bono observation tongna bagwi ang bongno tini bhorti khaikha. Mane chai pai tam tam mankha bong bokhorok kunu check khaina naikha? Apatot kunu stable amtwi kunu wngbo kwrwikha. Admission khaimani pore chwng bongno saline rok rwkha, saline rwi apatot tabuk porjonto stable patient. Haiphano jehetu mushroom poisoning, aboni bagwi chwng bono closely observe khaina nangnai patient no. Sam borok khe biyang ni wngkha wngkhoro chanai rok? Yang wngkon, Lephunga phachingni. Khorok bwswk chaya bahai khe oro boarding phaikha? Bwsajla phaikha. 18 years ni, same wngkha wngwi. Bini mung khe tamo wngkha? Bini mung wngkha Khachuk Debbarma. Debbarma. Arpore? Arpore bono admission khaimani pore, bithi rokni bagwi bini babano o jagani pharmacy ni hoite wngkha khaikha. Erpore bini mom ni, bini wngkha mani bo same, amtwi haino wngwi tongo. Borok mangnwi no chalaikha. Hwnkhe bini mano bo twi phaikha, hwnkhe bini mano bo admission khaikha. Tabuk jora twi bo bahai ma tong? Tabuk jora twi apatot stable patient. Haiphano closely observe khaina nangnai, je kunu time o kunu phano mane complication wngwi mano. A mikhumu khe kunu saja mankha, mane bo mikhumu bo murok aborok? Abo to ta konto bono kunu borok bo nije saimaya, borok twibo phaiya. Hwnkhe wild mushroom hinwi no bono bojakha ta. Hwnkhe nini mung tamo kha? Rinu Debbarma. Aboni hospital mung khe? Lephunga Hospital. Mikhumu siniya chawi sak hamya wngmani patimung abo kaisa ya, aboni bagwi kaham khe sinimani yagulono a mikhumuno chanani nango hwnwi koimung narwkha sak ham nokni sak nainairok. Bureau Report, Chini Khorang.